berpahala antara dua universiti ataupun secara generalnya antara Malaysia dan Indonesia, secara khususnya Universiti Sains Islam Malaysia dan Universiti dan UIN Batu Sangkar. Dan yang keduanya adalah aliran undang-undang, dan undang-undang itu adalah undang-undang sivil ataupun undang-undang apa yang disebut sebagai undang-undang genuine, real law yang dipraktiskan di negara kita ini di bawah di bawah perlembagaan persekutuan. Kalau yang perlu ditekankan bukan sahaja dari sudut penulisan akademik, dari sudut penyelidikan, dari sudut teaching, pengajaran dan sebagainya, bahkan dari sudut kerjasama bagi melibatkan pelajar-pelajar di antara kedua-dua belah pihak. Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Bapak Profesor Fadia Musaddaq harus sambungnya Musaddaq kami menyebut wakil dekan Ibu Profesor Fadia Izzawati, Dr. Bajri. Ya, alhamdulillah semuanya sudah menyambut kedatangan kami dengan senang hati dan luar biasa. Sejak dari turun pas tadi sudah senyumnya itu sudah luar biasa untuk membuat kami senang datang ke sini. Tahun 2018 pihak Fakulti Syariah dan Hukum telah datang ke Batu Sangkar untuk. Jadi itulah riwayat kedatangan kami di kemarin pada tanggal 2 September ini. Saya berakhir di dekan Fakultas Syariah dalam rangka untuk meningkatkan kualitas daripada perguruan tinggi khususnya di Fakultas Syariah. Kami menyadari bahwa memang banyak yang harus kami belajar dari Batu Sangkar ke berbagai perguruan tinggi di dunia tentunya, salah satunya di Malaysia gitu. Karena bagaimanapun pasti pengalaman-pengalaman itu berbeda dan memberikan kontribusi yang luar biasa terhadap perkembangan sebuah fakultas atau universitas. Dan Bapak Ibu Wakil dan Ketua Prodi, kami hadirkan ketua program studi pada kesempatan ini. Kita punya 3 program studi. Yang pertama Ahwalus Syakhsiyah, hukum keluarga. Yang kedua hukum ekonomi syariah. Itu berbeda dengan ekonomi syariah. Kalau ekonomi syariah letaknya di Fakultas Ekonomi, Fakulti Ekonomi. Jadi ekonomi syariah itu letaknya di Fakulti Ekonomi, sedangkan hukum ekonomi syariah itu letaknya di Fakultas Syariah. Jadi anak-anak yang tamat dikasih gelar SH gitu, jadi sarjana hukum. Dia khusus hukum Islam di 3 bidang. Jadi hukum Islam di bidang hukum keluarga, hukum ekonomi, dan ketiga itu hukum tata negara. Hukum tata negara itu Islamic Constitutional Law. Diberikan semacam apa ya, keilmuan Islam di bidang negara dan di bidang ekonomi serta di bidang hukum keluarga. Dan alhamdulillah untuk yang hukum keluarga dan hukum ekonomi, Sangkar Mahmud dari Batu Sangkar di Sumatera Barat. Saya ucapkan selamat datang ke fakulti kami. Terima kasih banyak kerana sudi hadir dalam kunjungan ziarah ke Malaysia. Saya senang sekali untuk bertemu ibu-ibu, bapa-bapa pada hari ini. Baik, untuk
penjelasan saya ataupun penerangan saya sedikit sahaja. Saya tak bersedia sebenarnya untuk menjelaskan dengan lebih lanjut. Kalaulah diberitahu awal, mungkin saya boleh sediakan slide sikit mudah untuk kita lihat. Okay, tapi tak apa, kita boleh sediakan. Saya boleh sampaikan sedikit tentang program-program yang ada di fakulti, khususnya tentang undergraduate program ataupun digelar sebagai khusus ataupun program prasiswaza. Saya cuba kaitkan dengan program-program di Fakultas Syariah di UIN, iaitu Hukum Keluarga, Ekonomi Syariah dan Tata Negara. Okey, untuk di fakulti kita mempunyai 3 program prasiswaza, iaitu Sarjana Muda Undang-Undang dan Syariah, dan yang kedua adalah Sarjana Muda Fiqh dan Fatwa. Sebenarnya dia berkait rapat dengan syariah. Nama sahaja Fiqh dan Fatwa, sebenarnya ianya adalah Sarjana Muda Syariah. Dan juga kita ada satu lagi program, iaitu Sarjana Muda Syariah Industri Halal. Maksudnya ianya adalah satu program yang mengkhususkan kepada syariah, tetapi ada satu pengkhususan iaitu tentang halal, tentang amalan halal di Malaysia khususnya. Okay, saya cuba kaitkan dengan 3 program di Fakultas Syariah di UIN, iaitu Hukum Keluarga, Ekonomi Syariah dan Tata Negara tadi. Okay, kalau kita lihat satu yang pertama, Sarjana Muda Undang-Undang dan Syariah adalah untuk pelajar-pelajar ataupun graduate daripada semua Sarjana Muda Undang-Undang dan Syariah ini, mereka layak untuk beramal sebagai peguam di Indonesia, pengacara bagi kedua-dua bentuk mahkamah, iaitu mahkamah nama dia sebenarnya bukanlah mahkamah sivil, tetapi kalaulah kita rujuk, kita macam kontras dengan mahkamah syariah tu, kita panggil dia mahkamah sivil. Tentang acara bagi kedua-dua mahkamah, iaitu mahkamah syariah dan juga mahkamah yang disebut sebagai mahkamah sivil tadi, halal itu sendiri. Baik, Dr. Firdaus ini adalah Dr. Firdaus, dosen certificate, banyak mengajar subjek syariah dan juga falak juga. Ya, okey, baik. Beliau ni editorial MJSL dan pernah dijemput sebagai invited speaker dalam seminar ikhlas atau visiting. Okey. Okey, kita tengok, saya cuba terangkan tentang yang 3 program di UIN tadi. Yang pertamanya adalah berkaitan dengan hukum keluarga. Hukum keluarga di fakultas di sini, di FSU, diajar kepada pelajar-pelajar bagi ketiga program. Hukum keluarga khususnya untuk fiqh, kita panggil fiqh munakahat. Untuk fiqh dia dalam yang hukum Islam yang sumbernya dari Quran dan Sunnah dan kitab-kitab dan sebagainya, ianya adalah dalam bentuk yang dipanggil sebagai substance dalam bentuk fiqh. Itu khusus itu diajar dalam kesemua program, ketiga-tiga program. Cuma untuk ada sebahagian khusus-khusus lain yang bersifat undang-undang yang mungkin disebut oleh Prof. Zainuddin tadi, dimasukkan dalam bentuk legislation ataupun statute. Maksudnya undang-undang yang diamalkan, yang dia ada akta dia sendiri di Indonesia, dia panggil apa, yang adalah dalam bentuk undang-undang yang dikodifikasikan dalam bentuk bertulis, kita panggil. Cuma walaupun ini dalam bentuk bertulis, tafsiran undang-undang tersebut juga terikat kepada kandungan. Terima kasih, Profesor. Jadi sebenarnya untuk makluman juga, UIN Batu Sangkar sudah ada MOU dengan USIM secara mungkin dari 5 tahun lebih. Jadi diperlukan untuk renew. Tapi untuk kerjasama yang misalnya kolaborasi research atau pengantaran pelajar, student exchange atau student mobility, itu terbuka. Jadi kita boleh mulakan sebenarnya. Mungkin yang paling mudah contohnya kerjasama ini, mini seminar di antara fakultas dengan pengajar di sana. Dan
mungkin kalau yang ke depan itu cara implementasi di Jepang sekali ya. Dalam sistem kurikulum Merdeka kita itu di dalam satu semester di luar prodi di dalam university. Oh di dalam, tapi lain Satu prodi. semester Di luar kampus. di luar university Satu lagi ya. dan satu semester lagi di dunia Internasional. industri. Untuk khusus tu, jenis khusus tu apa-apa saja ataupun mesti menyamai contoh kandungan di mana-mana khusus di sana ke macam mana? Untuk yang international tu tadi. Yang ini berarti penyesuaian mata kuliah. Kuliah. Mata kuliah. Rangka khususnya harus sama. Jadi kalau yang umpamanya fik usul fik itu pasti sama lah gitu di mana-mana kan. Kita pakai fik jinayah, fik Iya, muamalah, fik ibadah, fik itu saya kira itu bisa. Kurikulum Merdeka kita itu banyak yang dari konversi ya. Kalau nggak pakai peta juga konversi. Iya, iya, iya. Sesuai dengan hasil. Kalau di USIM pun disyaratkan begitu, paling tidak persamaannya itu sekitar 80%. Jadi konversi. Dan USIM telah melakukan transfer of credit ini dengan beberapa UIN di Indonesia, khususnya di UIN Jakarta, UIN Riau, dan UI Jakarta, Muhammadiyah, dan juga UI. Nah, UIN ini Batu Sangkar. Ini nanti kita boleh bincangkan. sudah ada yang awalnya berarti Iya. sudah ada penyerahan. Dia ada dua dia sebelah dia sebelah kita dah buat ini dia kan dia macam steamer tapi dia infra sudah ada tapi yang belum ada adalah kita pakai close screen ni lah 500 ribu ringgit Malaysia. 500.000 ringgit Malaysia. Berarti 1,5 M. 1,5 M untuk robot kepala.